السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله وكفى وسلام على عباده الذين اصطفى. أما بعد، فعن علي رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إن في الجنة لغرفا يرى ظهورها من بطونها وبطونها من ظهورها. قالوا: لمن هي يا رسول الله؟ قال: لمن أطاب الكلام وأطعم الطعام وأدام الصيام وصلى بالليل والناس نيام. أخرجه ابن أبي شيبة والترمذي. وصلى الله على سيدنا محمد وآله وصحبه أجمعين. وبعد. Alhamdulillah, Allah tabarak wa taala nusrot, Ahlul Quran wa Sunna mojlisor tamam izzotor layek dustó ahbab ókkol, murubbi ólor dua loiyóre, juwan bái bondú ólor dua, foradar bútore asé de bóinain ókkolor dua loiyóre añí aram así. Allah onorar óite tamam imandar ókkolore sehet afiyot rakíballai hás gorí dua gorír. Allah añí óite onorare tamam imandar ókkolore Allah sehet afiyot dan gorouk, iman amolor doulot loi tákit fariballai toufik dan gorouk. Hás gorí Ramzan mácore kodor goríyore nizor gunáre maf gorait fariballai Allah toufik dan gorouk. Amin ya rabbal alamin. Aziya onorar samne uggwá hadis telawot goijjí, ze hadis Dowra Corifor aham hadisor kitab Tirmizi Corifor modde asé, Ibnu Abi Caibar modde asé, Fazaile Sodkat, jild nombor 2, sofá nombor 74 nombor sofár modde yó ei hadis ibá asé. Hadisor hulasa óilde, Hozorot Ali roziyallahu taala anhu rewayot gorédde, Huzure Pak sallallahu alaihi wasallame hóde formaiyé de, hóde jonnotor modde endikka hodún rum táibo, jonnotor modde endikka hodún gór táibo, ze gór ginor baáttin bútore dahá zaibo, bútottu baáre dahá za. Aina fiting goijjá ariya, endilla ehón duniyar modde bair óiye aina fiting goijjá gór. Baáttun bútore dahá zaibo, bútore ki asé ki nái, bútottun baáre dahá zaibo. Endilla hodún cúndoijja gór Allar nobi hóde jonnotor modde asé. Te sáhaba ókkole sual gorédde, "Ya Rosulallah, hé jonnotor endilla cúndoijja gór, aina fiting goijjá gór, ín haré dibo de, ín hontará faibo de?" Huzure Pak sallallahu alaihi wasallame zará faibo, ítarar sairgán sefat boyan goijjé. Hé jonnotor gór, endilla cúndoijja gór jonnotor modde faibo de ítarar sairgán sefat. Ek lombor sefat óilde, hóde manúic, ó maiyafua morotfuaye gór ín faibo, ze maiyafua morotfuaye honikka loiyóre hotá hoó foredde óile, egana ók, begana ók, dustó ók, dustó no ók, foriso ók, foriso no ók, hotáre cúndoijja goríyore hoó, hotáre moza lage fán goríyore hoó, gom lage fán goríyore hoó, borai fohol loiyóre guccá uçá fán goríyore hotáre no hoó. Ót faile de hotá. Kitabor modde lekédde, uggwá maiyafuar gótona lekédde, hóde, añár cúhar górot hoóñtte aibó, añáttu hóde sinta dóre. Hóde kiyá? Hóde añár cúhar górot alimottor gorom, doro doro hotá ókkol hoó, guccá ókkol dahá. Ítalla hóde añár cúhar hoóñtte aibó, dilor modde hóde dhor táke. Górot góllile hóde bak góllile fán lage. Allahu Akbar. Endilla no ówa foribó. Añí cúhar bóli, añí zamai bóli, íba maiyafua bóli, íbare sob somoi añí guccá daháiyum, íbare sob somoi añí doro hotá hoiyum, endilla no ówa foribó. Huzure Pak sallallahu alaihi wasallam formadde, ei endilla baáre bútore, baáttin bútore, bútottu baáre dahá zaibo de endilla cúndoijja jonnotor gór ín faibo de, zibáye hotáre cúndoijja gorí hoó. Normi sáñte hotáre hoó, borai fohol loiyóre no hoó. Hotá fúnile gom lage, ei endilla maincé jonnot yían faibo de. Ei hísafe Allah añí onoráre maincóre, maincór loi hotá hoité nam muk kala gorí, kual tual híñça goríyore no hoiyóre, cúndoijjar sáñte, ehteramor sáñte, normir sáñte hotábattára hoit faribállai Allah añí onoráre toufik dan gorouk. Amin. Dui lomborot hóde ubáye faibo jonnot yían zibáye gorib guruba ókkolore hána hába. Gorib guruba ókkolore hánar bebosta gorí de. Gorib guruba ókkolore iftarir bebosta gorí de. Gorib guruba ókkolore fanir bebosta gorí de. Ei ítara yó jonnot yían faibo, subhanallah. Tin lomborot, odhikancco cómot, beci issá cómot modde ruza raké. Fottí ek mace mace zeddúr fare eddúr ruza raké, hóde ítara yó jonnotor gór yían faibo, subhanallah. Sair lomboror modde uitará faibo, ze maiyafuain morotfuain manúic gúmot táke de ottór modde uçíyore tahajjudor nomazore ada goré, tahajjudor nomazore fore de ítara yó jonnot yían faibo, subhanallah. E hísafe Allah añí onoráre e sairó sifat nizor bútore aníyore nizor háyatore hárait faribállai Allah toufik dan gorouk, amin. Hér bútottu hás gorí ehón soler dóilde Romzan mac, añárar koum bicí mozlum, muhájer, gór sára, tor sára ói giyé goi. Bicí bicí manúic ókkol iftari gorí no farer, bicí bicí manúic ókkol bála hána hái no farer. Ei hísafe hás gorí Allah añí onoráre Allar diya jan edde malottún gorib gurba ókkolore bicí yad gorít faribálla, gorib gurba ókkolore añára bedecóttun dan sodka gorít faribálla, amir sáf ókkol, endilla yetim ókkol, endilla gorib forinna fuain ókkol, endilla gorib ulama ókkol, iínoré endilla cóhar sára maiyafuain ókkol, iínoré bicí kodor gorít faribálla, dan sodka gorít faribálla Allah añí onoráre toufik dan gorouk. Amin ya rabbal alamin. Ela aiyó hádisor ebarotoré foriyóre, hádisor maánare añárar mottún añára fúni sai. عن علي رضي الله عنه, Hozorot Ali roziyallahu taala anhur rewayat. قال, íbaye formaiyé dé, قال رسول الله صلى الله عليه وسلم, Huzure pak sallallahu alaihi wasallam hoóde hoiyé dé, إن في الجنة لغرفا, hoóde becók cóndo sára hotá, jonnotor maze hodún gór asé, rum ókkol asé, يرى ظهورها من بطونها، يرى ظهورها من بطونها, hoóde ze gór ginor, hoóde baáre dahá za bútottun tíyali, bútottu saá de óile baáre dahá za. وبطونها من ظهورها. Illa baáttu tíyaile bútore dahá za. Endilla cúndoijja gór ókkol jonnotor maze asé. Allar nobi hoódde, قالوا لمن هي يا رسول الله؟ Sáhaba ókkole sual gorédde, ya Rosulallah, gór ín hone faibo dé? Gór ínor maze, jonnotor gór ínor maze hone dahál óibo dé? Hone dahál óit faribo dé? قال لمن أطاب الكلام. Allar nobi hoódde, gór ín faibo dé uitará, zará maincór loi hotáre cúndoijja gorí hoó, norom isnate hoó. وأطعم الطعام. Gorib gurba ókkolore, miskin ókkolore, fokir ókkolore, muhtaj ókkolore hána hába, hánar bebostá gorí de, illa iftarir bebostá gorí de, ítara faibo de. وأدام الطعام، وأدام الصيام. Tin lombor maze, odhikancó cómoi, beci cómoi maze ki raké, ruza raké, ítara faibo gór yián. Sair lomborot, وصلى بالليل والناس نيام. Hóde ratiya uçíyore tahajjudor nomazore fore, ze ottór maze manúic ókkol gúmot táke. Otfai ne zot. أخرجه ابن أبي شيبة والترمذي. Hádis ibáre Ibnu Abi Caiba ye rewayat goijjé, Tirmizi Córifor maze hádis ibá aiccé. Allah añí onoráre e hádis ibáre fúniyore, e sairgán sefat nizor bútore aníyore, e jonnotor kúbsurot gór, ala gór, iyanore faibálla, nizor bútore sefattún aníyore háyatore hárait faribálla, sairgán sefat aníyore háyatore hárait faribálla Allah añí onoráre toufik dan gorouk. Amin ya rabbal alamin. Fazaile sodkar maze e hádis ibár matahátor maze aró hoeggúa hádis boyan goijjé. Hádis ín faiyóre beci onorár samne boyan goríballa buliyóre cóuk tomanna óiye. E ze hádis ín añár nozoror maze yar age no fore. Ere bútore eggúa hádis óilde, kiyamotor din jahannomi manúic ókkolore jahannamor maze cút dóriyóre tíya garaibó. Zeilla niki duniyar ziyól hána ólor maze manúic ókkolore cút dóri tíya gara, endilla jahannamor maze yó jahannomi manúic ókkolore hóde cút dóriyóre tíya garaibó. Hone hoódde? Allar nobiye hoódde. Hóde ítarar muúntu eggúa kamel imandar musolman jonnoti manúic áñçiyóre zaibó. Étunor maze jahannamor maze sóbbondi óiyore, jahannomi manúic sóbbondi óiyore tíyaiyé dé. Héçe bútottu eggúa maincé, ó jonnoti manúic zibá áñçiyore zaibói, dhákottu zargói íbare dham mariyore hoibó dé. Hóde bái, one ekkána goríyore añálla sufaric goró na. Allah tuáñre zeilla jonnot diyé, añáre jonnot de fán, añálla ekkána sufaric goró na. En hoiyóre ki goríbo? Hoibó. Hétunor maze jonnoti manúic áñçi zargói dé íbaye hoibó dé bóle, hóde أنت من أنت, hóde one honnúa? Añáttu onolla sufaric gorá foredde, onore añí no siní to, one añáre sufaric goittó hoór, onore no siní, one honnúa? Étunor maze jahannomi manúic íbaye hoibó dé, hóde أتعرفني؟ Hóde tui añáre no sinós niki? ألا تعرفني, tui añáre no sinós niki? Hóde añí ubári, zibá duniyar maze toré ek motto ki hábailam, faní hábailam. Tottú eddin faní tira lagil hoóli de fólana zagar maze, ei toré faní hábailam de íba añí ri. Fore zaiyóre jonnoti manúic íbaye Allar hañsé sufaric goríbo, ya Allah, هذا الناس, Allah, manúic íbaye añáre ki hábaiye? Faní hábaiye. فشفعني ربي, Allah, one añár sufaricóre kobul goró íbar hókkor maze. Allah, one íbare jonnotor maze do. En hoiyóre ki goríbo? Sufaric goríbo. Hóde فيشفع, íbar sufaricóre kobul gorá zaibo, subhanallah. Íbar sufaricóre faní hábaiye dé, yíanolla sufaric goríbo dé. Ei íbar jonnoti manúic íbar sufaricóre kobul goríyore, ói jahannomi manúic zibá sóbbondi gorí tíyail, Allah íbare jonnotor maze dahil goríbo, subhanallah. Ei hísafe Allah añí onoráre bicí bicí gorib gurba ókkolore, yetim ókkolore, miskin ókkolore, muhtaj ókkolore hána hábait faribálla, ehsani gorit faribálla Allah toufik dan gorouk, amin ya rabbal alamin. Aró uggúa hádisor maze aiccé dé, fazaile sodkat, jild lombor 2, sófa lombor 76 mazé hádis ibá aiccé. Hádisor húlasa óilde, kiyamotor din Allah tabarak wa taala jonnoti maincóre yó sóf bondi goríyore tíya goráibo, jahannami maincóre yó sóf bondi goríyore tíya goráibo. Étunor mazé uggúa jahannami maincór nozor jonnoti maincór uore foribó. Jahannamor uggúa maincé jonnotor uggúa maincóre dekíbo. Dekí baade íbare hoibó de, hóde, "Tui añáre sinós né?" Íbaye hóde, "Aññí de nosinír." Hóde, "Aññí ubári, zibáye toré duniyar mazé ki goijjílam, ehésani goijjílam, Romzanor mazé iftarir bebostá gorí dilam, hána loi duk foódde hánar bebostá gorí dilam, toré thiañ modot goijjílam dé, eto házar thiañ dilam dé, íba aññí ri." Étunor mazé jonnoti manúic íbaye jahannami manúic íbare bóle ássai dóribo. Ássai dóribo, dóriyore ذهب به إلى الله تعالى, Allar hañsé zaibo. Allar hañsé zaiyore aró zai sual goríbo de, "Ya Allah, folana manúic íbaye more duniyar mazé bicí ehésani goijjé, more bicí muhábbot goittó duniyar mazé, more bicí izzot kodor goittó, more bicí bálai ókkol goittó. Allah, one íbare ki goró, jonnotor mazé dahál goró na mor fúañttún?" En hoiyóre ki goríbo? Sufaric goríbo. Étunor mazé Allah tabarak wa taalar rahámotor dara Allaye hoibó de, "Thík asé, tuñí zibálla sufaric gorór, tuáñre bicí ehésani goijjé bóli hoór duniyar mazé, tuñí gorib accíla, tuáñre bicí bálai goijjé, tuáñre bicí ekram goijjé bóli hoór. Toi tuáñr sufaricore kobul goillám, íbare jonnotor mazé dahál gorí dilam." Subhánallah. Yárfore íbare jonnotor mazé ki gorí di felibó? Dahál gorí di felibó. Allahu Akbar. Étolla ehésani gorónor mazé hotó fozilot asé, añára dekí. Ei hísafe Allah aññí onoráre bicí bicí gorib gurba ókkolore, miskin ókkolore, yetim ókkolore, fokir ókkolore, talibe elóm ókkolore, amir ókkolore, endilla bura, farar bura maiyafuain morotfuain ókkolore, endilla gorib alem ulama ókkolore bicí bicí izzot kodor gorít faribálla, dan sodka gorít faribálla, ehésani gorít faribálla Allah aññí onoráre toufik dan gorouk. Amin ya rabbal alamin. Ar uggúa hádis de fozaile sodkar mazé aiccé de, jild lombor 2, sófa lombor 76 lombor sófar mazé aiccé de, Huzure Pak sallallahu alaihi wasallame formaiyé de, hóde, "Tuáñra fokir ókkolore, gorib ókkolore bicí ehésani goró." Keén hoiyé de? "Tuáñra fokir ókkolore, gorib ókkolore, muhtaj ókkolore bicí ehésani goró." Hóde kiyá? Hóde ítarar hañsé boro doulot asé. Ítarar hañsé boro doulot asé. Sáhaba ókkole fusár goijjé de, "Ya Rasulallah, man huwa, man hiya, doulot híyan ki? One ze gorib gurba ókkolore, muhtaj ókkolore bicí dan sodka goittó hoór, ehésani goittó hoór, bálai goittó hoór, ítarar hañsé doulot asé hoór, doulot híyan ki? One ekkán añáráre boyan do na." Huzure Pak sallallahu alaihi wasallame hoiyé de, hóde kiyamot, doulot híyan óilde, hóde kiyamotor din gorib manúic ókkolore Allaye hoibó de, "Ó goribor jomaat ókkol, tuáñra ói manúic dekó de hér bútore zo. Jahannamor mazé manúic ókkol dekó de ére zo, zaiyóre zibáye tuáñre eddin uggúa ruthi hábail, zibáye tuáñre eddin 1000 thiañ modot goijjíl, zibáye tuáñre eddin 2000 thiañ modot goijjíl, zibáye tuáñre eddin iftari hábail, ítara beggúnore átot dóri thani aní aníyore jonnotor mazé gólai di felo." Subhánallah. Fokir ókkol jonnotor mazé zaibó. Zaiyóre tuwai tuwaiyóre, e gorib ókkole hone faní hábaiyé, hone hána hábaiyé, hone thiañ diyé, tuwai tuwaiyóre tarár átot dóriyóre jonnotor mazé gólai di felibó. Subhánallah. E hísafe hás gorí Allah tabarak wa taala aññí onoráre bicí bicí gorib gurba ókkolor héyal rakít faribálla, gorib gurba ókkolor hánar héyal, gorib gurba ókkolor iftari gorár héyal, gorib gurba ókkolore hoó suwor loi diyar héyal, éilla forinna fuain ókkol, éilla yetim fuain ókkolore hoó suwor loi dibar héyal diyan rakíyore Allah aññí onoráre bicí bicí gorib gurba ókkolore ehésani gorít faribálla, hás gorí bóle Romzan mac foroz, ekkán foroz ada goillé 70 gán forozor sowab, ekkán nofol ebadot goillé forozor ebadotор sowab. Ei hísafe sowabor bicí dam baijjé de, bara uiththé de, ene bútore mac ibá. Allah aññí onoráre bicí bicí Romzan macor mazé gorib gurba ókkolor dil loit faribálla, gorib gurba ókkolore ehésani gorít faribálla, gorib gurba ókkolor hájot ókkolore fura gorít faribálla Allah aññí onoráre toufik dan gorouk. Amin ya rabbal alamin. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.